twongeye kubasuhuza. Hano mubona ni Nyagasambu mu karere ka Rwamagana, aho twagiye kubashakira inzu zigurishwa. Ikadasitire mubona ifite ibyumba 5, salo, sale à manger, igikoni mo imbere, dushe na toilette imbere na garde-robe 2. Inzu ikaba igurishwa miliyoni 18. Inzu iri ku muhanda neza muri metero 100 uvuye kuri kaburimbo. Inzu rero ubona iri mu karere ka Rwamagana ni Nyagasambu, ifite ibyumba 5, salo na sale à manger, dushe na toilette imbere, igikoni mo imbere, ikagira na za nigise hanze, dushe na toilette hanze. Inzu rero wayikenera yahamagara kuri 0785 13 12, cyangwa agahamagara ku murongo wa Tigo 0726 554309. Kadasitire y'ibyumba 5, salo, sale à manger, dushe, toilette imbere n'igikoni ku muhanda neza muri metero 100 uvuye kuri kaburimbo. Igurishwa miliyoni 18. Murakoze.